Luego vamos a ver el funcionamiento de la Rover 322. Estas son traseras. Ahí está la pantalla. Ahí está el programa. Bueno, esas son las que están perforadas. Esas son las que me quedan y bueno, harto trabajo más. Se demora alrededor de unos 20 segundos. Ahí terminó, le hizo perforaciones horizontales y verticales para los tambores, para los minifix.